Game 2. Game 1, daog, team Balamban. Game 2 na, game 2. Serbisyo Bandam. Hirnin tira. Kuhang Radley. Side out. Side out. Serbisyo Bakat. Para uno. Bakat. Radley ni umpok. Kuhang Hirni. Kiko. Side out, side out, side out, side out. Serbisyo Hirni para uno. Kuhang Kiko. Oh, side out na saan. Side out. Serbisyo Radley para uno. Kiko wakabot. Side out. Parehas 0 gyapon ang score. Kuhang Kiko. Kumpok Bandam. Kuhang Kiko. Kuha gyapon Kiko. Tuklo. 1-0. 1-0 ang score. Umpok. Kuhang Bakat. Kuhang Hirni. Bakat ditira. Kuhang Hirni. Radley. Bandam. Out ball. Side out, side out, side out. 1-0. Serbisyo Kiko. Bakat ditira. Bandam. Kiko umpok. Bakat overhead. Kuha. Kiko Pictus. Kuha. Radley. Kiko umpok. Parehas 1. Serbisyo Kiko para 2. Para 2 ni serbisyo Kiko. Bandam umpok. Kuhang Kiko. Side out. Parehas 1 ang score. Game 2. Bakbakan ni Kuya. Taparay pa ni, taparay. Bakat. 2-1. Serbisyo para 3. 3-1. Serve 4. 4-1 ang score. 4-1 ang score sa game 2. Para 5. Kuhang Kiko. Radley tira. Kuha. Kuha gyapon. 5. 5-1. Mali, 6-1. Game 2 na ni. Team Balamban, game 1, daog. Serve para City. City na. City 1. Serve para 8. Bandam, umpok. Kuhang Kiko. Hirni. Side out. City 1 ang score. Serbisyo Bakat para 2. Bakat tira. Kuha. Kiko. Kuhang Radley. Bandam umpok. Bakat umpok. Kuha gyapon. Bandam. Kiko. Bandam. Kiko side. Radley. Dos City ang score.
2 City ang score. Servisyo bakat para 3. Radley, Bandam umpok, Juan Kiko. Side out. City 2. Servisyo Bandam para 8. Score 8. Para 9. Servisyo Bandam. Wapay labot, wapay labot, wapay labot. Wapatoy labot. Servisyo Bandam para 9. 9-2. 9-2 ang score. Serve Bandam para Gis. Gis ang score. Gis 2. Murag mabot desisyon. Para Daog, Servisyo Bandam, Kuhang Radley. Bakat. Last ball na. Servisyo Bandam para Daog. Side out. Last 2 ang score. Out. Side. Game ball. Daog ang team Bandam. Game to. Desisyon ni